Uxhelele xukwana uxam phezu kwengxangxasi, uxakekile usixakekisa ngeengxaki zabantu, uxakeka wena ungaxakekanga kuwe emxoxozweni ingxaki ikhona. Because kodwa uxhandi kulapho kunqulwa khona, kucengwa khona amayeza ekhaya. Yonke into yasekhaya phambi kokuba sisilele ebhekile siyifake ebantwini, naxa senza imbeleko yomntana siqale siye phaa kubo siyobabikela sandule uyongena ngaphakathi ezibhoko. Imbeleko uyenzelwa umntana xa segqityozalwa apha. Umdlezane xa egqibozala akaphumi phana kungekapheli iintsuku ezi zibekwa ngabamama, akaphumi phaa kulaa ndawo azilele kuyo. Umntana wentombazana akanawo umntana apha ekhaya. So basically wena ungumntakamakho. Yilaa nto abantu abaninzi bengalithanda igama bangakathi liRuth Umgqakwe. Kubizwa loo nto kuchaza uba lona ayingowalapha ekhaya, wamkelwe ngenxa yokuba umamakhe. Ndibuza uba inkulu njani ekhona uMafungwashe iyenzeka into njani naleyo nkazana. Udadewethu ona-35 akatshatwanga, nkazana. Hayi akundihloniphi dadewethu, bye my sister, uyinkazana. So xa kuthiwa kunyangwa ekhaya xa sekukho isimo esinokugula phakathi. Ngoku sinyangana neento ezinkulu apha ekuhlaleni ngoku indaba yokuba ikhaya lonke libe nabantwana abafundile bonke but akho nsebenzo. Loo nto Yo, what's crack like YouTube? I go by the name J Papa. Ladies can call me the Darling Master Chocolate Chef. So today, guys, it's Xhosa. Sizothetha silungu, but before singene deep kuyo yonke loo nto bengicela nje i-host yami is introduce. I know ndimgqibele kudala, but today ukhona after a long time. But yeah, I'm gonna introduce. Bocho. Celo masityana kwa Riatilenet, but I go by the name Slim Ray. Emuchwini. Okay, let's calm down. Now so nikela indambo kwi-guest yethu namhlanje sichaza uba ngubani, waphi, usukaphi, wenza ntoni kwempilo, okay, ningafumana phi. Uxhelele xukwana uxam phezu kwengxangxasi, uxakekile usixakekisa ngeengxaki zabantu, uxakeka wena ungaxakekanga kuwe emxoxozweni ingxaki ikhona. With that being said, igama lam ndingumnqononqando all the way ndikwalapha eColdspec. Ndimbongi Yosiba, I'm doing poetry ke ngesiXhosa. Those of you abathanda translations bangandifowunela later. Yafonelwana. Ngishinamba. Okay, hayi ke namhlanje sidila ngento zakaXhosa nje, sizi-youth sifuna ukwazi. Maybe khona ozaziyo ongathanda ushare nathi sikhona esizaziyo singashare nawe, sifundisane. Into yokuqala nje esifuna siqale ngayo. Into yokuqala siqala ngayo, ndinengxaki man, yabona le nto okuthiwa xa una-15 years olukile kuthiwa mawuphume endlini yesibane. Ngokwazi kwakho umfana ukhutshwa ngantoni endlini yabafana? Uphuma ngantoni? Akavela aphume nje khona phandle kuba yeminyaka. Okay, ya mazibeke njalo khona okwangoku. Phambi koba ndiphendule le question ndizoqala ndifake i-disclaimer. Amasiko nezithethe izinto ezingafaniyo ezo kwiindawo ngeendawo. Ngalisiko la kuloo ndawo ithile kuthiwe xa kufika loo 10 years uyaphuma. Mna ngohlobo ndikhulele apha eNorthern Cape ke mna apha eColdspec. Ndibonile apha eColdspec xa kuthiwa xa ufika kwi-10 years awuyontanga yendlu isibane. Khange kuyo yonke lonyaka ndiyindoda ke ndabona nabani na ekhutshwa ngebhotile okanye ethenga loo bhotile esithi uyashiya. Ixesha apho khona aye umntu athenge loo nto athi uyaphuma kweso sigaba sikhoyo kuxa ezotyisa utsiki. Xa uzotyisa utsiki laa gusha leyana uyazikhupha ebafaneni, awusaye ucategorayizwa as uba ungumfana. Uzikhuphe ngalaa gusha leba utyisa utsiki wena ngoku uyekile uba yintoni nge-English kuthiwa yibhatshela. So abafana masingabantu abangenabafazi. So wena uyaphuma ngelo hlobo. Eyokuba endlini esibane ukhutshwa ngantoni leyo andizange ndayibona. Bayayithetha ke abakhuluwa but ndiyayicinga nabo bayithetha kuba basarhalela uhlala. Ayikabikho mhlawumbi umgomo nesibane lithi xa ugqibe 10 years uyaphuma endlini esibane ngebhotile, uyithengela obani laa bhotile qha. Uzawuthi uyithengela thina usityisa ibhotile yakho zange sitye tani kwa ibhokhwe yakho. So ayizuphinda senze iviri iphinde ixoxise kwalapha. Mna ndinengxaki yokuba xa uphuma apha kuthi uyaphi? Uyaphuma kaloku apha endlini esibane. Kaloku kuthiwa xa uyindoda kulaa 10 years kuthetha unawo 5
eyokuba wena udlalile ngethuba wakwazi uba nomfazi asisayingeni elakho ithuba liphelile kuthetha wenze izinto because mna ndikhumbula xa sendihamba zange ndinikwe into ezininzi andizawuthanda uyibetha phezulu le because amanye amagama athethwayo andizuthanda ukuthi ndiwakhuphe because ubuya ixoxise kwam ndandinikwa imiyalelo emibini mithathu uba ndiyindoda but andiyindoda kumamam koko mandihloniphe umamam kuba ngenye imini lakhethe imiyalelo endincetyiweyo yilena yena azoyitholisa lo mfazi wam ndaxelelwa uba nangalayo ngoba ndiyinikwayo yilena azolala ngayo kwalapha so ezo zinto ndandizinikwa ezo nalaa msimelelo ndandiwunika kubomi makayontabeni ndandiwunika loba ndihambe ndiyokhomba phaa kokwabo so zizinto ezo ndinothi mhlawumbi zizinto endiziphathisiweyo ukuba ndikwazi nam ujonga indlela ngokuba ndiyekile ngokuba ngumfana ndiyekuba ikwekwe ndiyindoda ngoku kodwa kuyindoda indoda ngumfazi wayo so ndafundiswa loo nto andazi ke ngokwazi kwakho wena because nengxaki uba uzophuma endlini nengxaki uba uzophuma ebafaneni ne uyaphi awunamfazi awunamzi uzothi uyohlala nabantu baphandle usuka apha uzobonelelwa kwa hayi ubhetere ndihlale mna nohlale ncanga uhlale ufuna uhlala kodwa unayo ifro zincama ncano nento manje ndiyosikelwa phaa ngamaxhego abantu abangatshatanga entweni ebuhlanga kaloku xa bohloni xa ulusile naxa mhlawumbi intombi yakhe itshatiwe at least unalo ilungelo because ikhona nto uyenzileyo ngoku awunanix awulusanga nto hayi kodwa icacile yam ndiphinde buyele kuwo ba mna ndidlale ixesha lam bakhona mana abangenayo phaa not ngoba ulusile okanye utshatile ngenxa ye-force abanye bazinyusela nge-force no besides loo nto andithi into kuthiwa indoda yi-character ne correct hayi cool no like indoda ngezenzo indoda ngezenzo bra yayiva so uye ukhethe nangamaxhego mna ndingakwazi mhlawumbi andithi ubrown mdala kunam yabo ndingakwazi kodwa mnuqale ningene mhlawumbi ngoske ndikhethwe ngamaxhego phaa ngendlela endenza ngayo izinto yabo not uba hayi iminyaka yakho okanye kwathini no ndingakwazi ungena before ixesha lam ndingene phambi kwakhe ingekangeni ngezenzo zam indlela endiqhuba ngayo indlela endenza ngayo izinto uyayiva kodwa bobu kaqaphela kuliwa kakhulu emigidini uba ungaqaphela emigidini uhlala apha phandle nje apha phandle ngelaa xesha thina sisalindele unikwa ezaa zinto zethu ukhe umamele bona amaxhego bancokola ngantoni kuyaxelelwana phaa yendoda wena ulixhego wena ngeminyaka wena awuzange wayokhoma komnye umzuthini so ezinye izinto zihambe zikubuyela I think kude kudala phaya babekwazi ukuthi otatamkhulu kule mfuyo yakhe mos uyayincedwa ngumfana wakhe akophulele loo nto kuphule ngalo ayazi ngalamhla usuke entabeni mhlawumbi okanye emva kweenyanga ezithile athi jonga thatha phaa kaloku phume apha kwam because namos uyindoda eneyindoda amadoda amabini awuhlala endaweni eyi-one so I think kudala phaya yayingekho le ngxaki siyifeyisayo kakhulu because thina ngoku simisa inkani phambili uriyatile noba kanamfazi uzawusika phaa notamkhulu wam utamkhulu wam ayishiyo tata phalapha ekuhlaleni just because of uba uriyatile nestatus I think isixhosa sethu si-diluted kakhulu no man si-diluted kakhulu yabona le uthetha ngayo yoba amaxhega ayafisana phaa bahawe noyindoda bayagxoselana lawe man into yabo nje ayonto like into andiyazi ukuthi ayonditheni but into yabo umntu unomona ngaloo nto uba yini ndihleli nawo apha kodwa mna ndenze into ethile nethile ukuze ndizongena apha kule ndawo kuyo yabo ekubeni mna ndingene nje ngendlela endiziphethe ngayo ngendlela endenza ngayo kodwa wena ubuyazi uba ukuze mna nawe singene phaa funeke senze le wena wakhetha uye kwenze zakho ngoku wabona laa nto dithi si-status ubona lelo xhego lithile layithanda like amaxesha yabona acinga fani kodwa ke uyilungisa njani lona le nto abantu abaxuthwayo ke ngoku mna ndiyohlala norhulumani yam ina inshiya nge-27 years yolukile izawuhlala nam phaa iphenilane nam ngoku okay masenze so ke ndina 3 years ndolukile bhuti wam una 22 years apho masithi una 9 so mna ndithatha umfazi before yena so ndiyaphuma kuqala kufuze uba nguye oqala athathe okanye nguye okophulelayo uba hawu ungamthatha uba yena ngekho ready for utshata so ngoku amandla kabhuti ngoku lawa kuthetha unawo kangabe nawo ngoku nawo ngoku uzolinda umalume ngoku umalume akafuna ubhaqa
Ba umalume kaloku le nditshoyo uba ndifuna utshata ndizawuqala phaa kuye yabo uba ndifuna utshata yayiva loo nto izawuthatha isiwe emagxegeni kuthethwe yabo umalume uzawusuke atsho ke okanye ubhuti uzawusuke atsho uba no mnike yena atshate kwathini yayiva. So wena kwezakho iinkomo ubuzazikhuphela laa mntana ngokumalume athi ungathwana nama ndikhona laa sisihlalisana naye apha Ndizamenzela hayi yabona amandla walingani yabo sizikwazi sonke engathathi inxeba umalume wam utshatile engekatshati yena. but like ayivumelekanga loo nto ukutshata njani unto umalume engekatshati vele uzothumela bani yabona phaa Ngathi ne-enjoy too much le ncoka asigqitheni kuyo. Okay, kukho izinto zimbini yabo apha, andazi abantu abaninzi bayathanda uzifanisa. Kukho into ekuthiwa lixhanti mos nobuhlanti. So yintoni umahluko phakathi kwento zoyi-two? Yintoni umsebenzi wexhanti, yintoni umsebenzi wobuhlanti? Ubuhlanti buyangqongwa ne ixhandi ila kulaa mthi umapha esidikidikini kwamanye amakhaya ke ngokwenza kwabo bawubeke lapha ngasemnyango kumnyango phofu laa nto yonke ewe so phayana exhantini kulapho khona kunqulwa khona umntana. Ngamanye amaxesha kwangavamisanga laa nto uba xa egula uriyatile ngoku kuyiwe ebantwini oba kuyiwe emagqirheni stuff like that. Siqale sinqule apha siyibone imeko ukuba ayilungi na, siye emaxhantini. Ngamanye amaxesha emaxhantini udingeka ukuba siwaxhelele ubone kuxhonywe impondo zenziswe njalo ibe bubuhlanti bube khona apha. Kulapho ke ngoku umntana yabona phaa ebuhlanti kubakho izankuni zipakishwa phaa. Kulapho ke abantwana kudala babezalelwe emakhayeni inkaba yakhe iqhawulwe, xa iqhawulwe iyojulwa phi phaya kwezankuni ihlale phaa kwezankuni ibe zezo nkuni ziphi zilapha phakathi phi kububuhlanti. Umahluko lowo iservice yazo ke uba omnye useva iservice edifferent komnye distinctively andiyazi understand kahle because kodwa ixhandi kulapho kunqulwa khona kucengwa khona amayeza ekhaya. Yonke into yasekhaya phambi kokuba sisilele ebhekile siyifake ebantwini naxa senza imbeleko yomntana siqale siye phaa kubo siyobabikela sandule uyongena ngaphakathi ezindlini. Singekagqithi kuleyo mbeleko because ibiyi-follow up question yam leyo. Kukho umahluko phakathi kwembeleko nokuqatywa mos. Okay, ngotheni wenzile imbeleko, ngotheni uqatywayo? Nalapho ke ndizayicacisa imbeleko yenziwa ngesikhumba esalo nyamazana ixhelwayo. Kwamanye amakhaya bayenza ngegusha, kwamanye amakhaya bayenza ngebhokhwe. Imbeleko uyenzelwa umntana xa segqityozalwa apha. Umdlezane xa egqibozala akaphumi phana kungekapheli iintsuku ezi zibekwa ngabamama, akaphumi phaa kulaa ndawo azilele kuyo. Thona uyicacisa le ndawo ngumakoti walapha ekhaya lo, not nje. Akekho umntana ngumakoti wasekhaya akabize ngomdlezane ngokwesintu. Ngumntu otshatiwe apha ekhaya umdlezane ahlaliswe apho. Emveni koko kukho laa nto kulaa mfuyo yethu siyikhulisileyo phaa, ngamanye amaxesha iyathengwa okanye ntoni. Esaa sikhumba sayo iyaxhelwa laa nyama igqitywe, esaa sikhumba senziwe sithambe imbeleko ebekwe ngalo. Kwakungavamisanga kubekho la malaphu sashutyeliswa ngawo. So yayimbeleko leyo. Ukuqatywa kokuqatywa imbola kwalaa mntana phaa uqatywa imbola emagama ayazibiza imbola le. Imbola ke yoba umntana noba sisithi sedlala apha azibone ekhuselekile ngaphakathi kwabanye abantu. So thina singangababo asingabi isiXhosa singabi singengabo abantwana bomtshato senziwa ntoni thina? Senzolwa mbeleko masithina ndithe ya senzolwa ntoni thina? Andiyazi uba ndizobaliswa njani kuba amakhaya awafani. Ndibalisele ngeyam imeko. Okay. Mna ndikhulele kwifemeli yamakhaladi. Qha utatomkhulu wethu utshate phi ebaXhoseni. Qha ke kule nkolo ye-Christianity basindisiwe ekhaya imisebenzi emininzi ayenziwe. Ile umntana mamela udadewenu akakwazi ukuba nomntana apha. Lo mntana ngumntana kamama wakho, uba ngudade wabo, iba yisister yesister yakho. Umntana wentombazana akanawo umntana apha ekhaya. So basically wena ungumntana kamama wakho. Yena uyisister hayi brother kamama umntana yeyo kuba ngoku uzawuthi ngoba nomalume zange walotyolwa dana umama wakho apha kwaphuma bapho malume bayomela pha. So wena umntana entombazana ilaa nto
abantu abaninzi bengalithanda igama bangakathi liRuth Umgqakwe. Kubizwa loo nto kuchazwa uba lona ayingowalapha ekhaya wamkelwe ngenxa yokuba umamakhe and akazulahlwa asiwe phiphipi engazange ahlawulwe. And isusu sihlawulwa, umntana uhlawule ngekazalwa kuba umntana sisipho esisuka kuQamatha ukuba size ngephi indlela sisipho esisuka kuQamatha. Akho umntana uhlawulwa uthi uhlawula umonakalo kodwa siyayibona nali futhi apha ngomsono ngomsosothi hayi ngumntana onophahluse ekhaya kodwa besithe ngumonakalo. Akahlawula umntana sezenzo sizinto ezinjalo. Okay, masithi kukho lento thanda ukwenzeka yabo xa umithi isilefa nohlawula isusu. So abanye abantu xa ugqiba ohlawula isusu baye bathanda uba amasiko awenziwe kulo tata, but mna ndifumane rongo loo nto because kukho umohluko phakathi kohlawula umntana nomlobola umntana. Xa umlobileyo umntana uyakwazi ke ngoku atshintshe nefana asebenzise ifana correct if ni-wrong indlela endiyazi ngayo. Akho need uba ulobola umama yakhe, ungamlobola nje asukuthi undilobola umntana uba aze azokwenza amasiko kweli cala asebenzise ifana. Ngoku amhlawulileyo ayithi loo nto uba must uba makenze into zakulo tata yakhe. Mna Xheleka kungako khona iBhayibhile nesintu sethu singqinelana sokuthi uba akwenziwa ucansi phambi kokuba kuyotshata. Kubalekwa iingxaki ezinje kuba sidila naloo meko ngenxa yabantu abangatshatanga. Kho umntana uzohlawulwa vele because uthetha iyolobola but wena ngoku uqala ngezokugqibela, uyabo? Itsho iBhayibhile uba afunekanga ube kanti kukho umntana owenziwe kungatshatwanga. Kuba kwenzeke loo nto nazi consequences zezokuba omnye axoxe athi umntanam ndamhlawula. Umenzele ntoni yonke le 20 years? Ewe umise ngalaa nto uba wamhlawula wakhupha loo 3,000. I-3,000 ithenga ntoni kule mihla? Uyayibo? So yiloo nto kuthiwa makuqalwe ngezokuqala. Ukuba zange sibe ngabantwana ba-out of wedlock ngezingekho iinto ezinje because kongesincokola ngelizwi liyi-one. That's why ndithe ekuqaleni le topic izawuba controversial because omnye uzayibona ngoba yenziwe kakuhle kokwabo yena wahlawulwa wakhuliselwa kulo tatakhe futhi. Thina ke zange silifumane ithuba elinjalo, utata bethu besaphila kodwa andiyazi ke noba ndizoniphikisa kule nto. Kuyenzeka masithi okay dibana le ntombazana sebancinci senza umntana ongumfana sharp after 5 years nimtshata laa mntana senze omnye umntana ongumfana futhi eyazi lo besimenze ekuqaleni akazuba yinkulu. Kukho umahluko kwinkulu nendlalifa. Ewe akazuba lo ndithe ngalo simenze singekatshati umfana yinkulu akazukwazi uba inkulu izawuba ngulo into lwesibini. Okay masizo kulo kuqala umfana nosibini lo simenze ekuqaleni anti simenze singatshatanga eyazi uba ngeke akazukwazi uba inkulu. Akazuba inkulu izawubizwa ngantoni? Ongumntana omtshato. Inkulu umntana omtshato. Lo angumntana omtshato kaloku. Ndiyafunda bengayazi kodwa andikwazi kule ndaba yenkulu. Umalume wami besike saphikisana mna naye. Umalume wami uza emva komama just because umama engumntu ongubama ne yena ubra wami yena uthi nguye enkulu. Ndibuza uba inkulu njani ekhona umafungwashe iyenzeka into njani naleyo benirhalelwa ucaciselwa apha. Iyenzeka uba uyabona i-firstborn kumuntu ongumama ozemva uthi yena uyinkulu yena ngabasemtshatweni bethu. Okay ingxaki izoba lapho. Uyakwazi uba inkulu ekhona umafungwashe. Uyakwazi ngoba okay xa kunika umkhondo uba kukhethwa intlalo ekhaya kuzokhethwa kufungwe ngaye lwata sohlatyelwa ngumuntu ongumama. No akazihlaba kodwa kofungwa ngaye. Okay kubani ufana aphathe into zekhaya nguye kanye ngulo ngumfana. Asengisidibanisa into ezininzi thina inkulu nendlalifa yonke yeke so umafungwashe ne sharp sayivuma iphi umafungwa but ke uzophatha njani ikhaya umuntu ongumama vele akanandawo bekhaya mosibekho wrong ngale nto kuyinkulu ubra wami uthi inkulu kodwa kukho umafungwashe ebengekho wrong apha because inkulu umuntu ngumfana kakade. So bakuyenzeka ke ngoku uThema wami unamantombazana amaninzi la sizobona intwana ngoku encinci yapho sizophathisa lena yayiva nelagama shunqwelo vele yaliva elagama shunqwelo phile enkulu inkuluwe yaliva balivela phela gama lenkulu hayi inkulu ayino ngoku inkulu hayi ngifuna icacise kaloku sithi sizofundisa so bengifuna mhlawumbe ayiveze
ngoko nikho nenkulu enkulu yintoni umuntu omkhulu so yileyo nkulu means big ya sinophathwa ngumntu ongumama but nyani anicingile nathi uba siphathwa ngumuntu awunophathwa ngumfazi soze ngoba sewuthanda ndiyayivisisa kodwa yena angaba khona nje mhlawumbi kuzobuyiswa loo ngoma ayothetha nje okay mhlawumbi sometimes uzongena naye ebuhlani obviously mhlawumbi ayizukhala laa nkomba ke kuba awuthethile mosusiphetha phaa ufikile phaa ebuhlani wasinika umkhomba ndlela abasiqhuba njani sizomamela simnika ithuba makathethe ne uzothetha into le ayivayo yena hayi kodwa ndivisisa sizambodani phana ine-plug zakhe achaze uba yabona ngoku kuzoyenzeka so kuba simnikile ithuba so sithini siyamyeka soncama esithini kodwa hayi kodwa soncama esiya zinto zingani siza-understande kakuhle because dinga unomdala sizawukhula umntana ozemva kwethu yena uzixelele uba hayi ubhuti ndiyambona ubhuti uyazi-understand into ezithile xa ufika kuye ngoku hayi bokwawena wazi ngubhuti wantoni ngoku kuba ukwazi umcacisela i-basic thing yintoni umahluko kwimbeleko nale ndaba yokuqala yabopha bekho into eyengqithi uba singabantwana sibahlanu apha ababini banengqithi abathathu abanayo kuyenziwa into lona okanye kuqala umncinci abe nengqithi before lo mdala kanye yenziwa njani into yengqithi kanye nalo ulwazi layo nomphelele Brian andikwazi ngokuva kwenu nithi ingqithi nikaniva nithi ingqithi yenziwa nto akho mntu nayo ekhaya kuthiwa nobani njalo ndabona seyinayo noba yenziwa kutheni ingqithi ndiyazi maybe because nalapha emakhumeni wabuza abanye like wayithatha ibona like kawanjani wona bayicacise elo hlobo labo kodwa uphithwe nangala magama because bona baza kumtsokotela bobiza amagama amabhiki ubona umuntu omdala xa umbuza ngento ethile umphina umbuza ayikho thina ingathi ngoku uzoqalisa unqela ingathi uzoqalisa unqela yina niyacaca nazi uqondayo kodwa mkhulu ndikubuza kaloku njena ukwazi so I think i-information enithi gatekeeper because kwabantu abayi-understand nayo into and omnye uyivile akekho sure and kwanjwa ngalaa nto ethethwa ngelaa kodwa mkhulu wathi aba bangabe abesithathwe mayibe ngabo abasikwa ababhunzi because ndiyazibuza laa bhunzi usiwa yafana both and two thethe ezinye zingafana ingxaki zathetha okay kho le nto yoba okay ngubani onolungelo endlini uba yintlali le nto ubibuza kanye uba yintoni encinci ngakwazi uba ibe yintlabi ekhaya kaloku uba nithi musandiphathwa ngumntu ongumfazi ndiyavuma ndithi ewe mna obvious i-first born imate and then i-second born iletwana ke ngoku akho need uba be inkulu uba udizi siyakubona uba into zethu xa sinophathwa ngumkhondo into zethu ngeke zihambe kakhe akho need uba sikhethe wena mos so yenzeke njani ke uniyandibona ngoku for the first 2 years asikaqheli siqhele kayi-1 okay sikujongile okay siyakubona xa ulapha endlini noko man into zakho ozenzayo xa kakukho wena kakawuthethi mhlawumbi ibhokhwe ayifuna ukhala kakuthethe wena okay noko iyakhala okay even though mhlawumbi ayo mntana we-first born abe mhlawumbi umntana we-second born utata wakho yi-second born yabo siyakubona kodwa uba into ozenzayo noko sitsho zirayithi sinxa uba luwayo umntana we-first born and inkulu kodwa siyambona iphara utshayiteko wenza yonke le nto isixini sohlatyelwa nguye zwi kanti ibona njani lona atama kaloku spesive kuba ndiyamngezandla angasika naye awuzovela uyabuza intlaba ikhethwa xa kutheni kujongwa ntoni kubani elungelo bani onelungelo yam ngothini khawutsho tata yebo ngokolwazi lwami ne inhlabi ngelaa xesha loba omkhulu wakudala yabo babebekwa apho nyana baloo mzi xa kusweleka utata uyayiva babekwa apho nyana like kusukela utata wotata lo behlaba mhlawumbi yabo
kube konyana bakhe utata, kube konyana bonyana, uyayiva bonke apha. Yayiba khona like iyaqaphela mos lamkhona xa ucama kushisa, yabo naninikwa i-chance nonke, uyayiva thwehlaba, uyayiva noba ikhalilo wesibini ayizukhala kuni nonke la nyamazana, kuni nonke izawukhala kuloyi-one, loyi-one nguye ozawuphatha lamkhondo, kuzawuhlaba yena. Ayingalaa nto uba kuba bekuhlaba utata, uyayiva ayosulele ibhisikale, ayosuleli, yabo isuka kwabaphantsi kwabadala, uyayiva indlela endiyazi ngayo mna laa nto leyo. ukuba abadala ngoku masithi utata lo ubeke abanyana nonyana babo apha ne kwenzeke unyana lo wethu le nto yomithisa ngaphandle ahlawule phaa mos laa mntana xa senza imicimbi siyambisa kubonakale yena le potential eyintlalo because ngoku uyabona sengumzukulwana ikhale kuye lo ulotyelweyo Utata ke ngwangapha, utata ke ngwalapha wenzelwe ngaphandle, yonke into yakhe yonke yayinqabile kodwa lona ayivamisanga ukwenzeka. ayivamisanga ukwenzeka, yabo kodwa ke yenzeka imigaqo nemiselo ithi imigaqo yakhala kuyokhethiweyo uyabo. hayi wadulu basezasihlabela kuba nyhani bavele bayifunde yonke into yethu bayi-understande. Ngoku uriyatile yena xa kwenza umsebenzi kokwabo ufike enxilile akazi-understand le ntwana kadadewethu yangaphandle ka-okongo ibambe yonke le process and iyathandwa le nwana xa ihlaba kayi-one pha sihamba naye andibagatyi pha ngabona nobodadewethu aliphikiseki Okay. Ukwazi kwakho yintoni inkazana? Because uyaphambana abantwana siwabiza amankazana. Yawubona ke ngoku abantwana ke ukubona ufuna utathiza ke ngoku ufuna mna ndibaxele inkazana ngokohlobo yima yina ta bafuna mna andinexesha loba bazaba nomsindo bathini because abafuna ubizwa nangedikazi. Idikazi mos yintombi yomfana engatshatwanga. Inkazana yilaa ntombazana le inganalungelo lokuya ebafaneni abafana xa bephaa, le iphekela ubhuti wayo xa ifika phaa kulaa ndawo le indlu sibani apho sihleli khona noba kusemcimbini kuthiwe nangamankazana ngapha ngamankazana. Udadewethu ona-35 akatshatwanga nkazana hayi akundihloniphi dadewethu, bye my sister, inkazana okanye okay usikhathi hayi komama mama utshatanga apha ekhaya kaloku wena uzoba kumama kabani phaa apho utshatele khona. So mna ndivele ndibaphendule ndithi okay ndifuna ubizwa ntoni, singamatsheri ngamantombi iintombi zabafana azikho ezo zinto. So bazoqeqa bayeka abantwana andizobayeka inkazana okanye ndithini inkazana xa inegama ikhona, xa ikhona igama ikhona lo akunokreyithi igama kuthiwe hayi inkazana kodwa ngoku sisokole uba sewucategorize zabani phaa. Xa sesibiza amakhwenkwe siyazijonga iintwana ezinjani, xa sesibiza oobhuti abadala siyazijonga nto. Ngoku xa kukho igama lithi inkazana amakhwenkwe awakhalazi xa sithi ngamakhwenkwe vele batyindamo uyayiva phaa bona waye bezokhalaza Wamfuthi wathi amakhwenkwe angafana atyindamo. kwatshiwo kudala Intamo inyama yomqolo idibana nomqolo. Idibana nomqolo. idibene but yohlukile. Akho need ngoba indazi akho need amakhwenkwe afumane nix not a must basibane. intamo irayithi ufuna bani kwento Nix fafuna ntoni? Kwamcinga abana si. Ikhwenkwe nazo isiduko. esesikatatayo Hayi, ngikwazi kwami ikhwenkwe inasiduko. sister ngenasiduko esisiduko sikatatakhe mna ndingazibiza ngesikatatam yena kanalunge sesikatatakhe Thenga kaqubukolo kuthiwa ngoku. kanasiduko Kuthiwa ngoku. bize sikatata kamamakhe Kuthiwa ngoku kaqubukolo kuthiwa hayi ke ngoku ungumkhulu uphelele okanye ungumbali ungumgcini ophelele. ungumkhuma qha kaloku laa msila meyibrule yabona ngoku sinedlala nawo apha ezinye sikwazi uncokola. That's why ubona ngoku netime xa uhleli nayo iyakuncokolela free man yabona mali makho asekhapha okwayibaleke ngelaa xesha kufuneka sinyukile kungazokubasela ezo zinto because ngumkhunyana like
ifana masithi graduation like unuka graduate ufumene uyasuswa i-doctorate. ngapha akunothi uyimatriculate kodwa wenza into grade 11 gqiba phaa qala ugrade 11 6 ngapha Okay. okanye ngifuna sithinta Asibaniki next. umntana ekhulu apha ngumkhumbi uphelele Njani basiwanike nini ngoba nawo ayikho nto ayenzayo phaa amakhwenkwe ini ayaninceda. kakhulu igalelo la Niselwa iyabona Oh, phaa niselwa ngawo utya phaa. Nebayuza bana. uneduty efuneka edlalile wonke umntana edini So akanedute amkhulu nasi ekhona busy. umfana omncinci apha benguthi amkhulu obhizi thethe ngosenga ingxaki ngoku ndifuna ukuthi usenga koko ndithi obhizi tamkhulu uxolo mkhulu akho obhizi kaloku mna Busy namatalara lawo. qanda bro utyaya mnandi xa bekucaleni ngolethi phakathi kwabantu mna ndiyawayeka Yeah. amnandi bra Amnandi. boiled egg hayi boiled egg bra like neekromane ezindala zinintsi ezityayo lapha bra yazi boiled egg just Amatalara bra. Amana amatalara. abethwa awulahla lana unobhakatisa hayi kaloku awekho ngoku isitwana amazivaye ngokaye boiled egg Then nje imbuzo yokuqabela nje emibini sivale. Ukho into eziyi-2 ndathanda ke mna ukuya deep because siyazoba Go badala deeper ngoku. daddy. In few years sileqa 40 so ngoku kufanele sizazi izinto kwazi nakwi-comments baziyo phaa batsho bara khona at least naw naye audience endala phaa izotsho zokhomenda uba siyaxoka ngesixoki uba yebo icomment le kanye ngumbuzo lo ungathi kabi ibethile le comment ide iqhithezelwe ndim ngoku no ndifuna izimvo zethu Oh. phofu ngumbuzo kukho iwule foni kukho le nto kuthiwa kunyangwa kwekhaya ne nindibambile apha then kubekho uqiniswa kwekhaya phakathi kwezinto eziyi-2 ngantoni umahluko Mina ndiyacawa braza ndizazi zonto la. ndiyazazi mna I think ndingumntu ozimase kakhulu ndide ndabiza nangotamzimasi ndizibonile izinto ezingenziwe ekhaya Yeah. xa sinyangayo asinonyanga kungekho sikulu xa qiniswa ikhaya kwi-protection le zizinto ezimbini ezi-different ezo ziyazithethela ngokwazo sinyanga ikhaya asinothi ngoku sizonyanga apha kanti akho nto siyibonayo uba ihambi kakuhle uqinisa kwekhaya kuthi thina we seek i-protection kwaba baqale baphila kunathi because kukho laa nto yokuba nam ndi-Christian bra ndikhulisele kwikhaleni njalo mna acknowledge abantu abadala abaphilayo I know ndizibiza ngonqando because umongezi inqando wayibiza ngonqando so I acknowledge uba kukhe kwabantu abake baphila before mna sathi siphikisana nenyokrotman phaa yaphikisa uba ndithi ebhayibhileni ibhaliwe izinyanya zikayesu phana akuthiwa izinyanya wayehamba esithini ngazo whatever wayethwala ngazo laa nto siyibonayo stuff like that no uku-acknowledge ukuba kuze kubekho yena namhlanje there were people abebephila before yena so xa kuthiwa kunyangwa ikhaya xa sekukho isimo esinekugula phakathi ayizuba kugula okufizikali ayizuba kugula okuthini nangoku sinyangana nento ezinkulu apha ekuhlaleni ngoku indaba yokuba ikhaya lonke libe nabantwana abafundile bonke phatha consequence loo nto yinto efuneke ike ijongisiswe kakuhle uba kwenzeke ntoni kuze kube lapha asinothi siyaqinisa protection sesinayo sifuna ulungisa le meko ngokuba kude kwathini side salapha yabo because ngoku siyayibona imeko yethu okay abantwana bam bangena bephuma etrongweni bayahlabana kwabodwa izindlu ezi bebeshiywe ngazo ngokukomkhulu sebehamba ngazo o-Riat Hotel and stuff like that kulapho khona kuye kubiziswe kuthiwa makuhlale phantsi siyijongeni yonakele phi le nto kwasekuqaleni ukuze ngoku xa sesithatha i-reactive action apho khona silungisa into emoshakeleyo so xa kuthiwa kuqiniswa ikhaya kulapho khona yenzwa loo nto inoba laqiniswa before sibe khona asizuyixelelwa leyo but eyokuba kunyangwa ikhaya xa kukho into eyingasiphathi kakuhle apha ekhayeni and leyo kakhulu mhlawumbi into yamtshelwa ngosiyazi amagqirha namaxhwele into ezinjalo so xa sinyanga ikhaya akho need ngokuva kwam akho need uba siye
mhlawumbi igqirheni basiyova okay kukho ingxaki ethini ethini into esizibonela ngiyibona le situation okay cha yilaa nto yokuba yilaa nto ubuyithethile ekuqaleni uba hayi ambona le phara wenza sinontoni thina simbone ngathi uyayi-enjoya la kanti lo mntu qho xa ifika apha endlini siyamshawuta out yena asimfuni ummamela because qho xa izothetha yena uyawancilile athi hey andilali ndiphuphe 1 2 stuff like that besike sadila nesituation enjalo sabe siyibona uba hayi ilula le yabe sithe gqirheni yomosha imali yenu le yenzani so nantsi into ncokolani le nto nina apha niyayazi ngubani ongekhoyo makafowunelwe nisethe i-meeting nike nilungise uba mntakabhuti zange uthande ntoni akuxelelanga laa mini kongcwenye utatam nina nathi mani ingabikho xa kuncokolwa ngee-affairs zakhe just because ningamfakanga so intliziyo yakhe isalile so asiyihoyo into enjalo thina qho siyijongise uba hayi kathakatho kanti umthakatho omkhulu nanku umthakatho omkhulu ndim ngezinto endizenzayo ndingaziqapheli konganqweneli uba jer abantwana bakabhutiwe sebefunda ngoku sebethetha English uba makakayithethi yho makangahlali naba noba sendiphaka hayi siphangela umntana qho wena uyayiva mani okokunqandwa lo wam umntana ayiqapheli uba ndityala inzondo kwaba yaba bambone lona as inferior okanye uzenze ngathi uyabo so zizinto zimoshakala sizibona mhlawumbi wathetha nje zange uyiqaphele yebo so zizinto ezihamba ngelo hlobo akunyanzelekanga kodwa ke baye ekhaya layibona ngaphezu kwemeko baye apho thina abantu bekerke siyaguqa thina siyathandaza sibone uba okay uvala kamnandi ugqibotsho ngokwakho ngumzimazi uhambile uzimase kakhulu ukwimizi mozabi ibhokhwe neenkomo zingakhali ngokubona kwakho wena ucinga yintoni yenza loo nto siyaphinda ndibuyela kulaa khona inga ngoku wena uyayazi mos kwakukho ii-issues ezingazange sazilungisa before exesheni now ufuna uwaphiza mna ngoku ucele stuff 1 2 and 3 and 4 but mntana kaloku ndandithe kuwe ekumela ndifika kuwe wena uqhawukile yibhotile 200 phaa wena ndithi kuwe hey funeka kwenzeke so before kungcwatywe wayignora loo nto so ezo zinto xa sendilandulele mna ndisakujonge ngalaa nto uba hayi mntana kaloku masilungise leya that's why kuzokufumanekeseka kuba bekho abantu bathi mhlawumbi sometimes uba hayi ubani uyagodola sometimes asi-analyze kakuhle iphupha siphupha loo nto siyibone uba hayi mani umntu okuvelelayo oleleyo kuba uyagodola hayi kuba uthi ulambile kuba thintine sometimes akusuba benxama nawo jer oko umntu wahamba apha elikholwa ngapha ngoku unxaniwe njani xa uzekumyanga uzobuza uba ingaba ubani uthini ngeliphupho wena ucinga ntoni leyo uyicingayo yiyo xa uze kum wena uzothi yari izinto zakho ubona zingalungi ngenxa kamakhelwane ndingusiyazi ndizoyithatha laa mali ndizokuxelela ngumakhelwane nango uyifakile laa nto phaa because kakade ndifuna uxolisa wena xa nophuma kwelaa gqirha ndithi hayi uthakatha wamakhelwane ngu uzophuma uthukisa uthi hayi gqirha ntontoni yabo so mandikuxelele le nto ufuna uyiva at times that's why amanye amagqirha bagxotha abantu abaninzi abaxelele uba hayi ayikho leyo izile apho because ngoku uzothakathisa ewe ukufa yinto eyachazwa phi emnqamlezweni kwathiwa ningatyi phaa emthini ophakathi senze isono ke thina sifuna ucacisa ngophi lo mthi ibhayibhile ithe xa ithi emthini kusemthini whether uba umthi wawuphakathi phi phakathi ko-eve noadam abekho ngokufona siphenduleyo ibhayibhile ithe kutyiwe phi emthini ophakathi yabo siyayicacisa ngelo hlobo but siroma nakwelo cala because yabo siyayibona nale punishment ye-9 months yiyo leya le yokuba uzawuthwala ubunzima for 9 months wena uzawuthi ukubila kwebunzi lakho kokupho ukubila kwethu thina kahle kahle usebenza ta kaloku funeka ngoku fide mayinga ezinye izinto ngaske babe zichazwe kahle i-apile libizwe nge-apile imbizi ibe imbizi ngoku xa sezoxelelwa betho nge-metaphors so banzima uyicacisa bafuna usilahla kaloku bafuna yabo ube lost ndaseso ungakwazi uyilungisa le way andiyazi ngesizathu sokuba benze loo nto kuba kodwa bathi bayasithandayo so daziwe ezinje hayi viewers sifuna episode 2 nizokhomenta phaa bakhona ningazicacelwanga nizotsho yebo otherwise don't forget to comment, like and subscribe. Awufuna nje usibetha something besivale nje sikushiye nje uyimbo kaloku andiyombo ngiyo zanibethela kwi-pieces ebese kudala
ndimshiye okay yakho platform ndonwabanga mntasekhaya mna andonwabanga sekulithuba noko lenhlunguni mani ukufihlela xa undibuza njani inqonde zokusulisela hayi kodwa namhlanje ndonele zokubalisela bendiba sizigusha sisonke kwacaba nengcuka zikhona kwalapha kuthi ngaphakathi zangxamela ukusiqwenga engakho lenhlunguni iva engasoze ningayiphalaza ndigqibele siphelele emadlelweni kodwa xa sengibala inani ngathi alisadibani kushiyeka imibuzo ingaba kwenzeka ntoni kusiphuthano sinovuyo noanuluto xa nisithi bebelapha kunye nathi sekutheni singababoni qamatha wethu ithethele ilizwe lethu nathi singaboni sekuthi bonke abasenhlungwini bophelo manxeba sekuthi bonke abaphelwa lethembu bomeleze singabantwana sixakiwe kweli lizwe ngicela ababulali sizibuza imibuzo ndithi nasebusuku asilali umntana sekhaya izolo emthandazweni utheyo babazofika nini kuye nakayazi ingqumbu umsindo wamagazi angenatyala ebethwe ehlatywe ebulawa madoda sasingathanga abaphansi kokhuseleko lwethu jonga chapha igazi izandla zethu liphose ukuthi lonke ityala nenza kwamuncu nina ngawukhathala apha emhlabeni inga ungaphindaphindwa kasixhenxe nakasixhenxe inga ningaphosela emlilweni ihleze niyatsho niyive le nto niyenzayo apha kuthi ezintliziyweni ndonwabanga mntasekhaya mna andonwabanga sekulithuba noko lenhlunguni mani ukufihlela xa undibuza njani inqonde ndizokuzulisela hayi noko namhlanje ndonele ndiqonde ndizokubalisela that is imbongi yosiba yaseColdspur Camagu Camagu ta